Kadamloumeipu ta kalum e. Kanei datmei khou, asei heikummei, Heipei Rani Gaidinliu, katuang puanmei tingmik, 111 bu tangmei tuang anniversary khou khang twna chamlaenglou bammei TRC Khoupum Area Committee kaguay tei ni thangkumei ndauh e. Kanei datmei khou TRC deputy khatni baihbaihmei kachap kariak khou bam sini, Heipei Rani Gaidinliu ta chakhwang swlou nina, raengh bammei khou guanglou bammei, Khoupum agayzaeng khou bammei, chana puna, poutow poumei, nampui nampu, youth leader khatni baihbaihmei kaguay gang kazauhlou bammei tei ni chaengthuan lou e. Kumna asei heikummei tuang kamung gay kamei khou hei, ai ta latkaeng khat kanei salou o twna salou pi zaeng khou ruina, thay mak sini, ai resource person thu hamh mak ge tiki, aniu pupouc ruina samei kumcna, thing mak khou kake ma lena tingdai sw e twmei kumcna swlou khang na de, meic paymei na tuang lungning sapian lu pial pung e twmei thu ai lwm mak ge. Kumna kahiak khang kadam khang tei ma chaeng maan mak khang twmei na tei salou khang di the twmei hei meic paymei khou rey tap tapmei khou kumna request lou ni e. Kumna hei tuang le kazauhna, asei heikummei Heipei Rani Gaidinliu tuang 111 bu tangmei puanmei tingmik khou hei salou nimei tuang point thu tabui cho tiki, kum 1990 around mei gay kang khou hei, aniu kandih khou, aniu Zeliangrongmei kandih khou, nam pang khou, ari riangmei kairuang akhat nai bam khwan e. Tau tau swna Tamenglong District lungc khou, Tousiam Subdivision lungc khou, Lungkau samei tuang kairuang akhat nai bam khwan e. Mei kairuang khou tei, heipu heipou swmei, Lothuannang akhatni Kaluatlianliu kanei hei, kakai nupu swna lungc bam khwan e. Mei lungc bammei kahu nungc tei ruina, aniu kandih, Zeliangrongmei kandih khou hei, mei kandih world khou kangam nai riangmei British samei tuang zat akhat ruina, aniu kandih khou gangna singgupna lungc e. 19 ganv khou ruina, aniu kandih khou hei, Britishmei nunc ruina, aniu Zeliangrongmei kapi kaga swna chapatmei maansei kaguay ti hei, mei hei lingsaeng bam tei, mei hei lungc bammei tei sa palak khe twna Britishmei nunc ruina, aniu Zeliangrongmei maansei kaguay ti hei, swruai swtiatmei hei kasing thay dat makna swruai gang khwan e. Mei na na makna aniu tuang Zeliangrongmei kalun kariak gaymei, gaymei kapumc tatmei, tumei kalun how gaymei kapumc tatmei kaguay ti hei, porter swna, British kandih thu duang duang duangna, aniu ti hei riap rai gangmei hei sw guang e. Mei kandih khou Britishmei zat hei nei kai dat mak khe twna kandih khou sinsw bammei zat swna lungc guangna bammei kaganv khou tei, heipou swmei, heinei swmei, heipei swmei, Lothuannang khatni Kaluatlianliu kanhei ruina, nowpu swna lungc gang pui ganv khou tei kana ganv tachat puanclou khwan e. Mei ganv tachat puancloumei lungc khou tei, Heipei Rani Gaidinliu samei pui hei kathumh swmei pui e. Kumna Heipei Rani Gaidinliu hei 1915 khou, 26 January khou chakuan sian nungc puan e. Kumna Heipou swmei Luthuannang khatni Kaluatlianliu kanei hei khumchuna kana kachat puanmei rungc khou tei kathumh swmei Heipei Rani Gaidinliu hei puan pei ganv khou Heipei Kaluatlianliu hei mpeyna rela si e sa e. Na hei zu puan kai pei ganv khou tei thu kakhou problem khat sw mak e sa e. Tiki Heipei Rani Gaidinliu ta phungcna bammei ganv khou rui kakhang kazaeng sina mpeyna kakhou nungai makmei azu naina swrun guang e twna sa e. Kumna 1915, 26 January khou Heipei Rani Gaidinliu rui puan the. Puan parap tapei kaganv khou kamei hei kasaeng kadai thay makna sunu nowniammei makna aluai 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 aluaina kasaeng kadai hei gayna lungcthau the. Lungcthaumei kaganv lungc khou tei Zeliangrongmei kandih khou Britishmei nunc ruina riap reyna taanc ganmei tei alau khat sw bam sini tingkum chanei ta chatnamei lungc khou tei maansei rui tina cham makmei katuang kagun kaga naimei pui akhat swna cha guang e. Kum timei thu kazam tingkum tachat chakuna bam sini meic pek pat ngammei kapeng kan naimei pui swna cha guang the. Cha guang pui zaeng khou ruina kamei hei kazam mahau sa thiam khou ruina katan ti si e, kalungning than e, latchang sa e, taanv chang taanc gang e. Kumna kakai tampui tampu tachat chaku lungc khou tei, tachat lungc khou tei alau bam sini kamei ruina kapi swna latsa lou swanna lungc guang e. Taanv taanv khou, taluai khou khatni singlup tuang kaguay khou kamei hei kangam naina lungc guang the. Alau swna tingkum lu dui kana bammei lungc khou tei sini luchu khou kaniw tuang luchu khou tei chaeng gaymei latsa gaymei sa cham swan chamna gangmei kazam kagun kaga naimei tuang pui khat swna lungc gang e. Kumna gangmei ganv khou tei tingkum Heipei Rani Gaidinliu ruina tingkum ru lu khat bu mei gang pui ganv khou hei Heipou Jadonang thu tingkum hei lu padat bu lu thumh bu tang kadi the. Kumna Heipou Jadonang ruina Heipou Bauhmei Bisnu ravkai khou tei kamei alamna tat hei bam khwan e. Kummei ganv khou Heipei Rani Gaidinliu ta ni Heipou Bauhmei Bisnu na namdi ru samei hei kanhei champan thanna kamei ni Heipou Bisnu ravkai khou tei tat thau the. Tat thauna bammei lungc khou tei Heipou Jadonang rui Heipei Rani Gaidinliu kanhei aram mak e, meic thang thang kum tat kum tuang de. Tiki khamhmei ganv khou Heipei Rani Gaidinliu mang khou ta Heipou Jadonang how e ta, howmei rui kazauhna mbaanv khou kum howna kanhei hei taanv sw chana lungc gang the. Britishmei nunc ruina aniu zat ta sw kasi kasing sina, swruai swtiatna, potter khang, England thu Britain thu phungc phungc ta bammei tei how. Khatni Britishmei ruina aniu kandih khang tax tii o, heikum o, aniu ning de twna, kaniw ruina aniu ta, kaniw phangc swna sinsw bammei ta, Heipei Rani Gaidinliu ruina nuh mak thau e. Hei hei akumhmei ganv khou so sa kang tingkum lu khat bu duai kana khou di e. Kumna sw bammei tei how pi ganv khou Mister J C Higgins sameipu, Political Agent of Manipur, kamei ruina Heipei Rani Gaidinliu ta akum sa rou du bo tang khou, as, Zeliangrong kandih khou amu khat, mupui khat nai the, mei hei mupui twna kaw puni twna kata salou khwan e. Kumna lungcna Heipei Rani Gaidinliu rui, Heipou Jadonang rui kanei hei, Heipou Bhauhmei Vishnu kai thu, tatna kumna sw gang the, sw gangmei ganv khou, neih khat thu, British mei ru khou, rih sw mak nuh mak ge, aniu kandih khou kanu ningtha sw bam nuhmei twna, tanna phungc thau khou ruina, kanei hei, Haipou Jadonang le, Heipei Rani Gaidinliu rui kanei hei, kanei tuang sibai, phay thumh, ramhmei ti phay padeih phungcna, Haipou Vishnu Bhauhmei kai khou karumna tat the. Ra karum tat the, karuppui ganv khou tei. Kum sa e, Haipou Vishnu ruina, nangniw Zeliangrongmei khang kaganv gang zai puni the. Kummei cho tiki thu, nangniw khwan chuyna khwan o, meic kuak kumhmei lam khwan khwan cho, chwn cham o, lat khatna sa o, lu khatna sa o, tingkauh Ravguangc khou karum tan o, kummei tei tei nangniw khang kaganv phang puni twna dinclou ti khou ruina, dincloupui zaeng khou ruina, Heipei Rani Gaidinliu hei, taanv hei taanv ranv gut the. Taanv ranv gut tipui zaeng khou ruina, Haipou Bhauhmei Vishnu ruina, kakhang hei, Ra tuang, Ravguangc tuang, tamei phau tiilou e twna, kumna dinclou e. Kumna dincloupui zaeng khou ruina, kamei hei, taanv sw gang the, British mei rungc khou athung gang the, athung gang ti khou ruina, ehe, meipui hei, kamei hei khou kum bammei ti thu nuh mak khik ke, twna, kamei ti hei, 1932, October date 17 khou, Poilua samei, Nagaland tuang state, Nagaland, taw taw Nagaland state lungc khou naimei, Poilua samei bam khou, Assam Rifle tuang Captain McDonald and khatni Mister Harry Blah sampu kanhei rui lu singna kapi swna kamei ti hei gangna hym the. Mei khou tabui zaeng khou rui hym tuang, Zeliangrongmei ningtha swna lung khang rih sw e pui zaeng kamei ta hym tuang the. Kumna kamei ta hymlou rap khou ruina, kamei ti hei Guwahati jail khou tingkum khat lou the. Kamei mei ta hymei hei kazam tingkum lu padeih bu tang the. Tingkum lu padeih bu samei alau chut chutna, alau sabuan hak di he. Kummei tiki thu kakhou thu ravngam phukmei, Ravguangc tuang ravngam naimei pui ti khou ruina, kamei hei tan khan khanmei pui swna bam ti khou ruina nim tuang the. Kumna Guwahati jail khou tei tingkum khat bam the. Kumlou dat nga ke Shillong jail khou tingkum charuk lou dat re. Mei tang dat khou, tibam na nga ke, riap rayna tibam na nga ke, Aizawl tuang jail khou tei tingkum kathumh lou dat the. Mei tana pian makna, Garo Hill, Shillong khou, Tura jail khou tingkum padeih lou dat the. Tura jail sam thu taw taw ni nai bam de, khun bam khou di thi tuai. Anu tu gut ni gutloumei, thay ni thaymei, ki tu pari ta khun bam khou. Nei ni how mak, bu ni how mak twna bammei bam khou katunlouna kapanty hei maansei akhat tuang gaymei panty swna, tugay zanggay sw, tuna kapui kapu daeng khou khatni karup karian daeng khou, tuna gaanv swmei tuang lungning, zian lungsimei lungning azuh tei ganlouna, heipui kandih, Zeliangrongmei kandih khang lui twna kamei hei taanv taanna, taanna tat guang the. Kumna Tura jail khou ti thi tuai charynmei ram lera rui rama. Kumna mei dak khou tei Guwahati jail khou bammei ganv khou tei jailer ruina tumei nunc mei ganv khou tei karana namei tumei kidau hymlou bam tuang de. Kalun thay patmei khatna tei aniu ruina taw tup pat nga rui ke sa bam kanei. Kaganv khou tei tumei kidau hymlou bam di tuai. Kumna jail lung khou tei jailer ruina tumei rang louruang pak khiamna puni, louruang pak pei ganv khou tei first gangmei ti thu jail khou rui patlou pun the twna jailer rui sa ti khou ruina, Heipei Rani Gaidinliu hei jail rung khou bamna bamna louruang pak ta dai tei. Kumna competition tei gangtangmei nunc khou chang thu pak thau ti tuai, pak pei ganv khou kamei first gangtang the, gangchang the. First gang, tau thu ai first gang di cho. Ai ta pat pat rou thu sa kum, pat pat lou mu khe. Kum ti khou rui na, nang ba rey guanmei, nang English mei, heikumhmei, kuna mei ta ku paisa na, nang ba rey guanna, usit mak sw bam tu ai nap kheng luaina thei kan the twna, nap kheng thau the. Nap kheng thaumei ganv khou, sibai nunc rui nap phu ti tu si tu, tumei tu, kamei duina thu zang e tu. Plus, heipou Bauhmei Bishnu rui na, kamei ta thu changzayna lungc bammei pui dina, kabaanc pa tei karana liak e tei. Gu di tei. Kumna, kamei nap kheng gangmei tei zaeng tamlu kha bu kheng tang e tei. Kapum ni suan kai mak ge, kalun ni si kai mak ge, kapaeng kan ni nau kai mak ge, tan tan nan di tei. Mei khwan hei, kum thi tui twmei khwan tei, chu rap pui ganv khou thu, kandih kun padeih hei chu ri gang the. Hunger strike swmei samei hei, Mahatma Gandhi tuang theory khou sw tuang e. Kum ti khou thu, kandih kun padeih chu ri gang ganv khou thu, Jawaharlal Nehru rui na kaganv khou ta chu tang na, has, akumh pui run chu ni, ai mei na ta ku sarulou zauc ni e, twna gangna sarun ni ta. Sarun pui ganv khou tingkum lu padeih bu namei na, sut sut namei na, bang la pui ganv khou kamei hei kalum mak thau ta. Kamei dui karui lui tei, Jawaharlal Nehru ha. As, hei di namei na, heikumhmei na hei, takumh pui run chu ni. Sing lamkan khou, ngau rum khou, puang patmei, mun puang akhat ri da. Kamei rui hei, latluna, kamik dui kaina, sa e ta. Gay di ru re, nang tau thu ai upai mak ge, tiki. India mei, Bharat, independent thang pui ganv khou, Bharat ningtha sw pui ganv khou, nang ta rap patlou puni, twna. Katuang promise, latryan tii ru duna kamei ta da kan e, twna sa. Kumna tatna, lungc gang the, lungc gangmei ganv khou, heipei Rani Gaidinliu na, tingkum lu padeih, jail bam gangmei hei, adih rela kan sw cho twmei hei, aniu taw makumhlou pui ganv khou. Muang ruina sa tang ngam makmei tuang lungning kakhan pat le. Kumna, kamei ti hei, mei ruina, kheng pui ganv khou, kheng ngam lak nimei tuang, azu riaplai ka the. Riaplai guang bam sini, Ravguangc tuang pumtan kazauhmei re kazauhna, kakandihmei Zeliangrongmei na ta zianmei tuang lungning tei nai pi zaeng khou ruina kamei hei khengna kumna gang the. Nehru ruina kamei ta ariu kamei tei 1937 khou ariu katuang the. Kumna 1937 khou ariu nga rui ke saraumei lat thei tirayna, tau thu 1947 hei India independent phang the. Phang pui ganv khou ruina, Jawaharlal Nehru ruina kamei saraumei lat tei khat sw makna, Tura jail khou ruina Rani Gaidinliu ta lapatlou the. Lapatlouna kamei hei kakai kairuangc khou bam nuh mak ge. Kakai kairuangc khou bam nuh mak ge, kamei tagui taguina kumna aniu Zeliangrongmei kandih khou bam dat mak khe. Kumna lapatlou bam sini bam mak khe, aniu Zeliangrongmei kandih kapum khou tei Zeliangrongmei khang arui twmei hei kamei ning patloumei thu, leireyna bam dat ni mak khe na, lapatlou sini kamei hei kachwn tei chu riri bam dat ngam mak khe na, kamei hei 1960 kha underground kai han dat the. Kai han datna, theidaw Haipou Jadonang khatni kamei rui taanc suakloumei tei taanc thau dat ni the, twna taanc thau dat the. Underground kai han dat the 1960 kha. Kumna, kaina kaina kum bammei ganv khou tei, maansei thu tingkum gay khe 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 timei thu kapaeng kan ni suai ngang the, tingkum tari nuh mak khe na. Kum dat khou ruina kamei hei 1966 khou overground gang dat the. Gang dat pi zaeng khou ruina India government ruina, Indiamei tuang kapi kaga swmei nunc ruina, Rani Gaidinliu title tii raumei thu Jawaharlal Nehru rui tii rau the. Tiirou dat pi tang kamei tei Kohima khou kumna rani swna tiiturou the, Nagamei state the twna. Kumna tiiturou dat pi tang khou, kamei hei chuzaenghna kum bam the, kummei tiki kapaeng kan tei mak ta pi zaeng khou ruina, takei dat ngam makna heikumna aniu kandihmei khang rui twna, lungning di tu kumna bam the. Bam dat pi tang khou, kamei hei 1972 khou, Tamrapatra twmei tuang award hei phang hei tap tap thau the, India mei ruina taw thu honour swlouna kakhang hei tiirou tuang the. 72 khou mei tuang prize tei award tei phang lei the. Mei tang dat khou 1982 khou tei Padma Bhushan Award phang dat the. Mei tang dat tei 1983 khou Vivekananda Seva Samman samei tuang prize award hei phang dat the. Kumna mathangc mathangc kum kai dat bi ganv khou 1991 khou hei Shastri Shakti Puraskar samei tuang award hei kum phang dat the. Kumna lungc guangna kumna gang pi ganv khou kapanty hei dui khit, dui khit, dui khit gang the. Gang khou ruina kamei hei 1991 khou tei katuang kandih kamei ta puanloumei kandih Lungkau khou tei kamei ta phungc gang datna lou the. Kapanty khwan ganglou tuang di the. Kumna mei tei ganglou dat pi tang tingkum kanei dui kan bam dat pi tang khou 1993 February date 17 khou kamei hei kandih panty patlouna thei katuang the. Kamei thei pi nungc tei India mei tuang mi hut swna Manipur Governor Shri Chintamani Grahi ruina gang tangcna pualuai kazauhlou kan e, khatni Zeliangrongmei tuang leader azuh azuh gangna pualuai kazauhlou kan e. Heikumna kamei thei taanv dat pi tang sini kakhang award nai dat di he. Kamei thu laa tawm the ki kakai liangluai nunc gang la khang e, mei tei Bhagwan Birsa Munda Puraskar kan sa e, mei tei 1996 khou kumna kakhang prize phang dat di e. Heikummei award kaidau India mei ruina tii rau. India mei rui thu, hei di kam chakhwang sw bam, aniu Zeliangrongmei katow kana aniu rui thu, hei di kam thay ma ta bam hei sa mak ge. Kumna asei gang bam gaymei guay ruina sa kei kamei latkaeng khat kanei, laalou nuhmei latkaeng azuh, laa rau nuhmei latkaeng azuh sa rau bammei lungc khou tei makum kadualouna, o, heikum puding bui ni twmei tei makumlouna aniu heipei rani gadiu ti hei chakhwang swna swna mei kandih nai bammei nganvna mak kati thu thay mak khe, nai bam ti thu Zeliangrongmei katow kana aniu hei chakhwang swna lungc bam khang nai e samei tuang point ni kumna salou ni e. Meic kai India meipu ruina prize hei chu tii rana chakhwang swna kalun thay bam. Aniu Zeliangrongmei thu zaengna khatna sini aniu towna khou rani gadiu, heipei rani gadiu tuang pari sini laalou thay mak ta bam hei mpeyna lan hak the. Kum thana asei khou rui, asei tingmik khou rui, katuang puanmei tingmik, tingkum phay khat na luk khat bu khou rui thauna, dai khit khitna, mei kandih hei kachinna lungc bam khang karamlou o, thiammei daihmei, Zeliangrongmei ravchap rihchap meic kaguayna kalam khou sam hei khamhmei khou salou nga de ke. Luaimei sw ka the, khamhliangmei khou Haipou Tingkauh Ravguangc ta ni kalum ta re, meic pey ta thuk ku the.